Ato ni hatag ang pagdayaw sa ato na Ginoo sa karong gabi. Salamat man mga kaigsuonan nga nagapadayon kamo sa pagpanimati kag pagpadayon kamo sa pagsunod sini nga programa. Maadong gabi huna sa mga taga Romblon. Maayong gabi sa mga taga Aklan. Salamat kami tabo nga una kamo makaron nagapadayon sa pagpanimati itarang pagtuon ay nakasiguro ko maabo-abo gyud nga mga bagay nga aton mabaton sa karang adlaw. Salamat man mga kauturan sa mga antikinyo, duro gyud nga salamat mga akay kag mga untoy nga nagaduro nga nagapamati gyud sa kadya nga gabi. Ako nagatuo nga ang inyo pagtambong kag pagpamati indi gyud matagaan sing gitawag nga bagay nga makapalayo kita sa Ginoo. Aton kamo gina-welcome sa gihapon sa gatawag nga Vibrant Life Online Seminar. Ini ginadala sa aton nga pinasahi nga manughambal nga bisan natapos na ang iyang obligasyon sa formal nga organisasyon nga pagtrabaho, nagapadayon gihapon kag ina mo si Pastor Violeto Fuentes Bukala. Kag kaupon niya mo ang aton man nga mga ang aton nga maayo nga health director sang una diri sa CPUC karon executive secretary sa Central Bisayan Conference mo si Pastor Charles Nogra. Gani sa tanan nga mga care groups, sa tanan nga mga simbahan sa bilog nga Central Philippines, sa Mindanao o kon sa Luzon o kon dira sa sagwa sang aton nga nasyon nga nagasunod sini sa inyo nga Facebook, sa YouTube, sa aton dira nga GSAT 37, kag iban pa nga mga media outlets, damo gid nga salamat sa inyo pagsunod. Gani sa tanan naton nga mga pastors sa distrito, sa office, sa tanan nga conferences and missions, nagapasalamat kami nga inyo gid ni siya ihatag nga mga mensahe o kon informasyon sa aton nga mga kauturan. Kag ilabi na gid sa aton mga kauturan nga pamatan-on, kung may lima o kung napulo o kung mga sobra pa kamo nga ma-share sini sa inyo mga amigo kag mga amiga, nakasiguro gid ko nga malipayon ang mga kabati sini sa mga programa. Salamat gid sa inyo nga pagpadayon nga pinadayunon nga pagsunod sini nga programa. For our opening song, let's sing our theme song, Jesus is the Joy of Living.
ang bukod sa akong mga buko mauna ni pagkatao. Pag-ampo kita mga kaigsoonan, Diyos nga labing balaan, dalaygon ikaw, kay ikaw man ang Diyos nga among ginaalagad, ang Diyos nga puno sa gugma, o ang Diyos nga nagahatag sa kaluwasan sa matag-usa nga magatuo niini. Dalaygon ikaw nga niining kagabiyon, makapadayon kami sa amo nga Vibrant Life Seminar, uban sa pagpangulo sa among magsusulti ang amo nga dating presidente sa Southern Asia Pacific Division, Pastor Biolito Bukala, o ang health presentation nga pagadumalahan sa amo nga executive secretary sa amo Central Visayan Conference, Pastor Charles Nogra. Panalangin nga ang imong balaang espiritu mao magapadalangin sa ilang mga presentation o sa tanan nga nagapaminaw ni ani nga makadawat sa maayong balita may tungod sa kaluwasan o sa maayong panglawas. Gitugyan namo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mayong gabi o welcome sa atong Vibrant Life Seminar. Ining gabi, mag-hisgot kita o protina. How much is enough? Kining protina, pinakalami gini sa gagmay pata sa diha nga makamatngon na ta nga kanang gipatong nga sudan sa kutsara lami munganga dayon ta di ba oh pero wa gani gipatong diha nga sudan isarado na ta atong baba then sa nakadagko na ta damor na gyud nga ganahan kita mukhaon og sudan napagiuban nga lalano na lang sudan way kanon. Na unsa man ang protina? Makadaot ba ni kung masubraan? Kining pulong nga diet, DIET, kung kuhaon ni mo ang tea nga nagsimbolo og temperance, unsa may mahitabo? Die. So meaning, if you are not temperate in your diet,
you will eventually die. Mangamatay gyud. Mausab na ang mahitabo sa protina. Ang sobra nga protina nga atong gituhuan nga makaayo, kung sobra sa nga tanan, makadaot ni nato. Ni atong 1800, dunay usa ka Dr. Justus Boyne Libid. Muna siyang una nga tao nga naghimo og makuti nga pakisusi. Unikam up siya sa huna-huna nga ang atong lawas na kailangan og protina for muscular strength. O ang iyang estudyante nga si Dr. Carl Bolt, nihimo og pagtuon og dito sa mga minero, iha nakita nga nakinanlan ang tao og 120 grams nga per day o protein aron ta makaangkon og kusog, kabaskog o maayo nga panglawas. Muna iging iha nga pagtuon. Wa magdugay ang World Health Organization ni come up ni ini nga recommended dietary allowance nga for good health mukhaon ta og 60 grams of protein ang mga lalaki per day og ang mga babae 45 grams of protein. Pero unsa man gyoy insakto nga kompetisyon, pila man gyoy gikinahanglan nato nga protina sa atong lawas? Ang recommended daily allowance sa protina mao ni 0.75 grams for every kilogram of body weight. So kung doon na kay kabukaton nga 120 pounds, ang imong kaunon nga protina, 44 grams lang kada adlaw. Kung doon na kay kabukaton nga 150 pounds, ang imong kaunon nga protina, 55 grams kada adlaw. Pero unsa may nagahitabo, nanubrata sa atong mga pagkaon sa protina. Dini imo makita gamay man kainisya, dili kayo ni maklaro. Pero dinhi imo makapalagan nga ang mga kabataan nagkinanlan sila og daghang protina ikumparar sa mga hamtong. Pero unsa may nagahitabo diha sa panimalay, kinsa tong pinakatigulang maoy makakaon sa daghan nga protina. Sa usa ka pamilya nga daghang mga kabataan, pay nandusi ka buok mga anak. Sa diha nga mga una na ipagkaon isto ba nga pay usa ka dakong isda. Hiwa-hiwa on asya, mangutan ako ninyo. Unsa kadagkuon ang hiwa nato sa isda? Di ba nagdepende sa kadagkuon sa lawas nga mukaon? So kung amahan kadagko man siya lawas, dako pud ang iyang share unya katong anak nga kinamanghuran, mo ay pinakagamay taon og makaon nga protina. Unya kini mga edad-edaran nga mga kabataan, kani mga magulang ani mga kani kamanghuran nga bata. Usa ila man ang kumijuwijahan na ilang manghud. Nga, to, lingi ra guto, kay na itiki to. Pag lingi taon sa bata, nga to sa bungbong, kay mutan o sa tiki, ila dahing kamangon, ama o nga sudan. Muna, kanin mga kabataan nga gagmay, gamay ragsir, wapag yung kayo nakakaon o daghan, ni ini nga pagkaon. Kanuan, kay gikuha pas mga magulang, muna mga kabataan nga gagmay, musamot o kagamay, kay nasaut in taon silang tubo, kay nakuwangan ni ining protina. Pero, ang mga hamtong, ang mga tigulang, daghan o gikaon, ni ini nga mata nga pagkaon. Now, ang Western diet, ang common karon ang kasagaran, nagadubli o nagatriple, nagakwadruple ang ato pagkaon ni ining protina. Sa buntag, 51 grams of protein. Sa unto, 43 grams of protein. Sa gabi, 91 grams of protein. Muni ang Western diet, no, sa kultura karon. Kung imo nang totalon, 185 grams. Sobra kayo. Kung ikaw doon ay kabukaton, 150. Pila ganito ka gramos ang imong kinalang nga protina? 55 grams lang. Protanawa ang Western diet. 185 grams of protein. So, ang atong concern ni karon nga kining high protein diet nato, labi na kay gikan sa mga karne o animal products, muna ang naghahatag o dagko nga problema karon sa atong nga panglawas. Una nga problema, ang high protein diet nagakawat sa calcium sa atong lawas. Kung sakto ra nga protina ang imong gikaon, igo-igo ra po, no? Sufisiente ra sab ang calcium nga magamit sa tuang lawas ug di jud ka maalkansi. Pero kung magkatag-as, magkadaghan ang imong protein nga kaunon, magka-deplete ang ato ang calcium deposit. Now, maghisgot tag hip fracture, kaning osteoporosis, mas common ni siya sa mga kanasuran nga ang populasyon gagakaon og higher levels of protein, no? Higher levels of calcium.
hininginom og gatas unya palakaon pod og rutina kumon Hinuon iniining mga nasura nga ing ani ang sistema sa ilang pagkaon nganuman because the higher the protein intake the higher the urinary excretion of calcium labi na kun animal ang source sa imuhang protina tungod kay ang animal protein is very high in sulfur no containing amino acids nga kung sulfuric man ang mao nga pagkaon ang mahitabo niya ang imong lawas aron ma-neutralize ang acidity sa imong lawas mukuha siya calcium sa imong mga bones muna nga muubos ang ato ang calcium deposits kini mga legumes actually low in sulfur containing amino acids so lahi kay sa karne so kung mukhaon ka og moro sa legumes now ang imong calcium losses mas gamay ikumpara sa mga nagakaon og karne. So, ang calcium is well absorbed from many plant foods and vegetarian diets can provide adequate calcium if the diet regularly includes foods rich in calcium. Now, daghang tang mga alternate sa calcium. Makuha na to diya sa mga utanon, mga legumes, beans, ug makita nimo diha sa screen. No, dili lang sa gatas, na apan naada sa mga utanon, broccoli, kale, spinach. Okay? Og daghan pa, mga bisan kaning kamungkay, very high in calcium. Now, kining gatas, nakaplagan sa sinsya nga women who drink 3 or more glasses of milk per day. Okay? 3 or more. Kay nabalaka nga mag-osteoporosis, so mainom og gatas. Ingon niya, have a 60% increased risk of developing hip fracture. Na mo samot noon ang problema sa hip fracture osteoporosis kung mo inom ka gatas. Gawas pa niya, anak, drinking 3 or more glasses of milk also increase mortality risk by 93%. Meaning, for each glass of milk, the risk of dying from all causes increase by 15%. Muna gingon nga, kinikunong kwarta nga atong gigamit sa pagpalit o gatas, gitawag na siya nga, milk money is misspent money. Sayang, no? Sayang ang kwarta nga atong gigasto ni anang gagatas nga sa katapusan nga makaangkon maghapon noon ta o the opposite noon sa atong gihuna-huna. Now, another concern ni ining protina. Gawas sa osteoporosis o kaning heart disease, gout problem, cancer, decreased endurance. Dili ang protina mo ay makapahatag na itong endurance, no, stamina. Kani bitaw mga mag-uuma, subserba rin ako na ninyo kung unsa ilaha mga pagkaon. Observa rin ako akong lulo sa una, sa buhi pa to, mag-uuma to siya, sayo kay mamata sa buntag, alas 4, mata na, unya, magdaro na siya sa tibuok, adlaw, unya, unsa ilaha ang pagkaon. Daghang kayong rice, gamay rang sudan. Pero karoon sa namin tabo, ginabaliskad na siya nato. So, nag-decrease ang endurance. Lain pa nga, nga mahitabo, kung sobra ang imong protina, earlier sexual maturity. Niatong panahon, dugay na, mga 1850s, pila unsa mang idara nga ang babae dugon, 16 years ang edad karon, pila na mga edad ron, gikan sa 1995, 1990s, hantod karon, nanay dugon, mga 9 anyos pa, dugon na, unya 8 anyos, dugon na, unsa kay may tabo no, kun mag-anam o musayo ang dugo sa mga kababayanan, nga bago pa na tao, dugon na, kumidyar po na inoon, di isa na may tabo no, pero may pasabot nga, karon sa ato ang diet, nagkadaghan ang protina, muna nga naga-early o mature ang atong mga kabataan. Dali ra kay sila dugon. Unya early sexual maturity, nagataas ni sa, nagkapataas sa risgo sa breast cancer, heart disease problem, o uban pa. Muna nga, kung mo stay lang yun ta, mo subsista, mo kaon lang ta, atong kaunon ang mga prescription gihatag sa Ginoo when it comes to diet, gikan sa Garden of Eden, the Edenic diet, nga frutas, grains, nuts, and vegetables. Wadyo kay angay kabalakan. Kung maghisgot ang protina, sufficiente kaayo. Kung mukhaon ka o plant-based foods, sama ni ini makita ni mo diya sa screen, nga 25 grams of protein sa buntag, sa udto 27 grams, nga pagkagabi ay 16 grams, pila may mamakaon nga protina for the whole day, 70 grams. So adequate insakto ra gihapon. Now naa din ang food chain. Diin ba talaga kuha ang protina? Ang mga sa diha sa
mga utanon, mga tanom, naa diha ang protina. Unya, ang plant eater sama sa mga baka mukuha og protina diha sa mga utanon. Nya kita nga tawo asa man ta mukuha og protina. Pareha bata sa mga carnivorous meat eater nga mukaon ni anang plant eater ang pinaka the best nga klase nga protina mga kigalaan. First class protein mao ang plant protein nga gidisenyo sa Ginoo alang kanato. So daan din his paborito nako nga statement nga nagingon, if you want to be as strong as a ox o baka, eat what the ox eats but don't eat the ox. Kung gusto kuno ka makusgan sama sa baka, ayaw ka una ang baka, kauna ang gikaon sa baka ug di jud ka mabalaka. Nga naman kay kini nga mga pagkauna low in fats, high in fiber, no cholesterol. Muna nga bala ang kasulatan mga kagalaan, nagahatag ka na to pasidaan nga ato yung kumpyuton, ato yung hunahunaon. Come now and let us reason together, says the Lord. Sa Isaiah 1:18. No? Dili lang nga kutob sa to makita, atong isulod sa to mga baba. Kay you are what you eat, ug atong hinumduman. Ang mga balatian karon, ang mga sakit karon sa tong palibot, these are related to eating. Muna ang pulong nga death, tanawa ra gud ang death, kuha ang di ug ang eat, usay may tabo. Sa tunga, eat, E-A-T. Tungod kay ang kamatayon is related to eating. God bless o may gabi eh, kanin na itong tanan. Aleluya! Aleluya! Alright! Ang Korea, amoy na, mayong aga, mayong oto, mayong gabi, mayong hapon, rokon kung gusto ka, amo lang na. Aleluya! No? Sa Burma, karoon Myanmar nga lang, ila isa lang man. May aga, may oto, may hapon, may gabi, no? Tapos lang, one word lang. Miglaba. Miglaba. No? Alright. Okay, mayo, dagat damo ang aton na doon liwag. No? Aton solito, no? You are all welcome to Vibrant Life Crusade or Seminar. Kag ang aton slogan, liwaton na to na, no? Ato na sulit-sulito ng atong slogan, Healthy Lifestyle, Godly Lifestyle, Eternal Life. No? Kagang atong matahong nga lang balangon karoon nga gabi, the longest vacation and the lonely devil. Ang labing ilawig na bakasyon, kag ang mamingawon nga yawa. Atong tunan karoon gabi, san unang lawig kayo nga bakasyon kag ang yawak mingawon, no? Hindi ni kay duwa ka semana nga bakasyon, hindi ini isa ka bulan nga bakasyon, hindi ini isa ka tuig nga bakasyon, kundi ang atong tun-an isa ka libo ka tuig nga bakasyon. Nagapuyo kita karon sa panahon na everybody is under pressure. Diba? Mga administrador, no? Mga managers, mga department heads, no? Mga teachers, mga estudyante, tanan-tanan, may deadline. No? Under pressure, ang bakasyon welcome kayo. Kaya doon na natin, ining isa kaligo katuig nga bakasyon. Ang mga theologians nagatawag sini, millennium. Ang punong nga millennium hindi makita sa Biblia, no? Ang ginahambal sa Biblia isa ka libo ka tuig. Inang punong nga millennium ginkuwet na lang na gikan sa Latin nga inambalan mili anos, kung sa kinatsila mil anyos, isa ka libo ka tuig. Kagang Biblia, nagahambal si madamo na nangot sa isa kalibong katuig. Amuni nga itong punaan, san o masugod ang isa kalibong katuig? Ano ang matabo pagsugod sa isa kalibong katuig? Diin ang mga matarong sa sunod sa isa kalibong katuig. Diin man ang mga makasasala sa sunod sa isa kalibo katuig. Ang katapusan nga pamangkot nga itong sabton sa itong pagkawad karong gabi, ano ang matabo?
pagkatapos sa isa ka libo ka tuig. Ako pa ngayon, muli dire ang si Brother Oberio, no? Leo Oberio, sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, no? Ang aton, una nga pamangkot, aton sabton, saan po masugod ang isa ka libo ka tuig? Aton unang basa ang sinulatan ni San Pablo. Makita sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, Versikulo 16, hasta sa 18. Atong tag-isa-isaw, karpamatiin nyo maayo, no? Kung makuha ninyo kung saan umasugod ang isang kalibo katoy. Abi! Kaya ang ginawagin, magkakunsad gikan sa langit, nga may singkit sa pagmando, sa tingog sa puno nga manugtunda, kag sa punyong sa Dios, kag ang mga napatay kay Kristo mapanhaw sa ona. Reganay, no? Ang ginugin, magkari, kag niyan, pag-abot niya, silingya, pagtunog sa budyong o skrumpita sa Diyos, ang mga nagkamatay kay Kristo sa kapulong na matay sa pagtuo kay Kristo. Yan, panahon una, kung atong pag-idirektaon, ang mga matarong na nagkalamatay, unahon, banaw. Kung unahon banaw matarong sinungulihin. Ha? Alright, sinungulihin? Makasala na. Pagkatapos na mabanaw na, inang mga matarong, no, atong padayon nun, pagbasa, no? Banawon ang mga matarong na nagkalamatay. Niyan kita ng mga buhi nga nabilin sa miton sa tingog upod sa ilang paibabaw sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo. Alright. Banaw na ang mga matarong na nakalamatay, kita nga nabilin nga buhi kung buhi pa pag-abot ni Jesus, sagmiton sa tingog, kaupod nila sa tungging pamanaw, kag magasugata sa Ginoo sa kanginan. Padayon? Kaniya, mangin kaupod kita sing dalayon sa Ginoo. Alright. Forever with the Lord. Padayon? Bosa, maglinipayay kamo sa sining mga pulong. Alright, no? Tampag ni talaga ni San Pablo, maglinipayay kamo sini. Kaya ni San Patay kita, banaon. Kung panaon nga, kung buhay na pag-abot ni Jesus, kaupon siyang minpamanaw, magasugata sa Ginoo sa panganod, sa malangit in pagkanto. Atong padayon nun. Ang sinulatan ni San Juan. Juan, Kapitulo 20, Versikulo 6. Alright, ang mga matarong, ginto na natin sa nagligan ng gabi, sugata sa Ginoo, gabiyahe sa kawaan, din pagkato, kamano sila, abi. Bulahan ka, balahan, ang may bahin sa naunang pagkabanhaw. Rick Anay, bulahan ko no, kagbalaan, at kung may bahin sa unang pagkabanhaw. Sino itong unang ibanhaw? Ha? Ang mga matarong, bulahan, nabulahan, padayo na. Sa ilay, siniwalay gahong ang ikaduhang kamatayon. Alright, katong kinbanaw una, huwag gahong sa ilang ikaduhang kamatayon. Una nga pagkabanaw, matarong. Ikaduhang nga pagkabanaw, makasasala, no? Huwag gahong sa ila siniuna kinbanaw, ang ikaduhang kamatayon. Ang naunang kamatayon, amuning atong kamatayon karon. Ang ikadua, sa impyerno. Sa kapulong, atong muna ginbanaw, hindi naging mangimpyerno. Kundi, mangin ano sila? Kundi, mangin saserdote sila sa Dios, kag ni Kristo, kag magahari sila kaupon niya, sing isa kalibo katuwi. Oh! Pagbalik ni Jesus, balaw niya, datang mga buhi, kagang mga patay, kagang mga buhi, iyapan pagadalon, kanyan, makatus langit, magari kaupod niya sing isa kalibo katuwi. Millennium na. Ako pamangkot. Abi, pagkuhan niyo. Saan ko masugod ang millennium? Come on. Saan ko masugod? Ha? Lewaton ko. Si Jesus magkakari. Pagkari, buhaw niya yung matarong. Dalo niya sa langit, magkakari ko po niya. Isa kalibo katoy. Saan ang masugod? Pagkari ni Ginoong Jesus. No? Amo ina. Pero, ibalik na diri sa duta. Sa dira naging buha na ni Kristo ang iya mga matarong dala niya sa langit,
anong matabo sini nga duta nga way nating mga matarong nabilin ang mga makasala na lang kanaong taas sugid ni San Juan o sa kan sa Bugna Kapitulo 16 18 kag 20 18 anay abi ka may mga idlab sa kilan mabasko nga mga kagahot mga tunog sang taguhog kag dakong linog nga wala pagid sing subong gutom nga may mga tao sa duha. Nakuha ninyo to? Linog nga wala pagid sing subong gutom nga may tao maduta. Nabisan pa ang mga bukid, no? Maglaabi. Masama ka, pwede sa pulo ba hindi? Kag ang tagsa kapulo nagpalagyo. Uray, great and I. Pwede nga linog. Ang mga pulo, magano? Mga palalagyo, mga isgog, asa ang mga bukid na, no? Grabe, amin, tayo. Kagatag sa kamapulo, nagpalagyo kag wala makiti ang kabukiran. Wow! Hapay basta ang bukid, no? Grabe nga linog, gubat ginaya ang kalibutan. Sa bagay na si Propita Isayas, ginpakitaan sa kananaon sa Diyos kung ano ang kahimtang sininga duta kung taliktan na sa Diyos na wala na diri ang mga tao sa Diyos ang tao na lang sa Yawa ang nabilin ano nga kaguluan ang matabok sininga duta Isaiah Kapitulo 24 versikulo 19 kag 20 pareho ko basa ang duta na bukas sing bugos okay ang duta na pihak ang duta ginauyog sing mabasko ang duta mga duling-duling subong sa tao o hubog. Oh, pagtanaw ni Propita Isayas, pwedeng kubano sa ini San Juan, bisan pa ang mga pulong nagapalalagyo ang mga bukid nagakalahapay, no? Kanyang siling niipan ni Propita Isayas, ang duta tanaw niya daw hubog nga nagaduling-duling kag mapuka, mapukan nga hindi naging makabangon pa yun. Tapos na ang baiting. Ha? Alright, kato naman kita kay Propita Jeremias. Nakakita man kay Propita Jeremias ang matabok sininga duta nga pagsugod sa millennium nga ginkuha na sa Diyos ang iyang mga mataron. Taraw nato sa Jeremias Kapitulo 4, 23 hasta sa 27. Abi? Natulong ko ang duta, kagyari ka ron, walay kahusayan kag walay sulod. Kag ang mga langit, kag wala sila sing kapawa. Natulog ko ang mga bukid, kag yari karon, nagkulog sila. Kag ang tanan nga kabakuluran, naguyog. Okay, kadayon. Natulog ko, kag yari karon, walay tawo. Kag ang tanan nga kapispisan sa mga langit, nagpalagyo. Alright, tanaw ni Propeta Jeremias, walay tawo, hapay kanan sino pa mabuhi sila. Kabisan ang bukid, ginapang haboy. No? Ang mga kulo nagailislog guba ke no are bisa na mga pispis no nagkalatu kaladula kadayon natulog ko kag yari karon ang latagon nga mabungahon kami ngawan why hapay tanan ning akon relinog nagligad introduction lang na why na why na sa kamrinking hang inyo nga kwan ang inyo nga ang bagyo nga yula ayo Yolanda, no? Si Yuli kung hayoon, no? Yolanda, why na kung ikumparar sining kaguluban nga matabo sining kalibutan kung ang Ginoo na magkastigo pa dayon? Kaya mo ini ang ginasiling sa Ginoo. Mangin mamingaw ang pukos nga duta. Wow! Mangin mamingaw! Nga nga mamingaw! Ha? Wala na tao. Tanaw natin pala ang sinulatan ni Propeta Jeremias. Jeremias 25:33. Mamingaw na! Di na mga tao, kadayuno natin. No? Jeremias 25:33. Kap ang pinatay sa Ginoo sa santo nga adlaw, mangin kutob sa isa ka umpong sanduta, tumtugin sa isa ka umpong sanduta, hindi sila paghayaan o kung tipunon, o kung ilubong, mangin ipot sila sa kadaygan sa duta. Alright, yung tanan ni Propeta Jeremias, ang tanan ka tao, ano? Patay! Halin si isa ka upbong, dalong na nakinilog ko. From one end to the other, no? Halin si, ano ang biyakon inilog ko, binisaya ka rin, no? Halin si isa ka punta kung sa Cebuano Tumoy,
gikan sa usa ka tumoy, hangtod sa usa ka tumoy, sa tanan nga kanto sa kalibutan, patay tanan ang matao. No? Kagulungan sini nga duta, kanyan sirinya, wala sing matipon sa ila. Sino pang matipon, patay man sila tanan? Wala sing maibi sa ila. Kay patay man sila tanan, ang mga matarong di na. At una sa langit, no? Patay ang nabiling diri, patay magapabilin nga, patay daw ano kadugay, abig bugna 20 versikulo 5. Ang nabiling nga mga patay, break anay. Ang nabiling nga mga patay, ang mga matarong, at una sa langit, ang nabiling nga mga patay, sino iya? Sino na nabiling diri nga patay? Mga magsala, liwata ko nabasa kagka kadayo nun. Ang nabilin ng mga patay, walang mapuhi liwat tuktok na matapos ang isa kalibu na tuwi. Alright! At ang mga magsala na nabilin ng patay, hindi mapuhi liwat tuktok matapos ang isa kalibu na tuwi. Sapat na natin siguro ang pamangkot. Sa sunod sa isa kalibu na tuwi, diin ang mga matarong. Sa langit, sa sulod sa isa kalibu katuig, diin ang mga magkasala sa duta, no? Pabilin na patay tugtog matapos ang isa kalibu katuig. Mabingaw ang duta. Pero, may nabilin na buhi. Atong basahon kung sino nang nabilin na buhi. Mingaw siya kayo. Bugna, Kapitulo 20, Versikulo 2. Kaginagop niya ang dragon. Yan ang dumaan ng manok. Ngamo ang yawa kag Satanas. Alright! Dragon o kung yawa na Satanas, pagkawag na siya dragon. Yawa, Satanas. Gindakop ko no kagano? Kagindapos niya sa isa kalibo katuig. Alright! Gindapos sa isa kalibo katuig. Ini ay dramatic expression. Hindi na literal na magapos, hindi mo magapos ang yawa sa kadina, hindi mo magapos ang pisik, kundi kasi nga daw gapos siya, nga daw priso, kay wala siya na imo. Karon ang yawa, masako pagpanintan na gusto niya ang mga katawan nga iyak pahimuon lang sansala, nga pabilin sa hawla sa yawa para ipakaon niya sa impyerno. Masako ang yawa, pero sulod sa isang kalibo, daw gapos wala siya na imo. Hindi niya matintar ang mga matarong na adi na langit. Hindi man niya matintar ang mga makasala na patay. Daw gapos ang yawa. Gani, sa sulod sa isa kalibo, katuig, mamingaw ang yawa. Longest vacation. Labing lawig na bakasyon sa mga matarong sa langit. Isa kalibo, katuig, kaglutli edibil diri sa duta ang yawa. Ang iya makita, kagulupan, tanahon ang maginarian nga dagko, ang mga kastilyo, ang mga palasyo, gubatanan, ang mga katanyan, gubatanan, ang mga tao, gubatatay tanan, ang mga sapat, ang mga pispeto, patay tanan. Silang bilin, mamingaw nga yawa, the lonely devil, the longest vacation, and the lonely devil. Pagkatapos, sa isa kalibo katuig, ginpakita naman kay San Juan kung anong matabo, no? Ang detalye na, buwas na lang natin kung an. Pero ano inang nakita ni San Juan pagkatapos sa isa kalibo katuig? Abi, Bugna, Kapitulo 21, Versikulo 2. Kag nakita ko ang banuang balaan, ang bakong Jerusalem. Alright, break a night. Ano nang banuang nga nakita ni San Juan? Bagong Jerusalem. Hindi ning daan Jerusalem nga ginkatuan ko duha ka beses sa 1995 tag sa tuig 2000. Hindi amoy na bag-ong nga Jerusalem nga ang naghimo. Ari liwata na, basa ko muna. Kag nakita ko ang banwang balaan, ang bag-ong Jerusalem nga nagapanaw galing sa langit. Alright, tinalin? Hindi na nga Jerusalem so diya. Okay? Padayon? Nagikan sa Dios. Din halin sa Dios ano pagit? Nga naaman sumong sa nobya nga napulihan nga sa iya
bana. Dun anta na buah segagi nga ang ampak kumparani sanwa. Ya pwede ka taon daw ka ang isang nubya nga napunian para sa kasal kita kamo. Nabisan ang babae nga daw marag daw daw inong paaman sa puspuro kung sa kasal na kang makamistila guwapa na baya. No? Kay ang bayi nagagwapa gid sa kasal, no? Ang tanan na puni aras la. Sining ni San Juan, hindi na siya ka-describe kung daw ano kataong ng balaan nga siyudad na nagpanaw galing sa langit na ginahimo na sining ni sining sa Biblia na si Juan, si Abraham, no? Nagalantaw sa sinang siyudad whose maker and builder is God. Pwede ka taon, niya kaangay isang nubya nga napunian para sa kasal. Alright! Sa nakita niya na nagapanaw na ang balaan nga syudad na inimo sa Diyos halim sa langit, ano naman ang matabo sa mga makasala? Tapos ng isang libo ka tuwi. Abi, anong matabo? Biasa ako nuliwat ang 20 versikulo 5. Ang nabilin ng mga patay, walang mabuhi, liwat tuktob nga matapos ang isang libo ka tuwi. Alright! Ang nabilin na patay, hindi mabuhi, tuktob, matapos ang isa ka libo ka tuwi. Karon, tapos ng isa ka libo ka tuwi. Alright! Ginpamanaw naman ang mga makasasala. Wow! Gintanaw ni San Juan. Wow, senya, daw balas sa dagat. Puno ang kalibutan, halin pa sa panahon ni Cain, tanan-tanan makasala. Mas damot baya ang makasasala sa nakaroon na? Diwatong ko na, ang langit hindi padamot-damot. No? Not by quantity, but by quality. Kag ang record sa kalibutan, perni madamo ang makasasala sa mga matarong laang. Madamo ang nagatuo, yung tayo lang ang gatuman. Di ba? Sinong dalod sa langit ang gatuman sa Diyos kung galapas? Ang nagatuman, di amo ina, kung pagtuo, tanong kita may pagtuo, pero ginatuman natin ang atong ginatuuhan kung wala. Amo na ang importante nga punto. Karong pagbalaw, pwede ka damo. Pagkabalaw na sa mga sala, damo naman ang upod sa yawa. Mas balaw pa sa nara sunod sa Bangong Jerusalem. Atong basahon, versikulo 7, kung ano, anong natabo? At sa pagkatapos sa 1,000 katuwi, si Satanas kumarandingan Hubaran daw gapo siya na way upon. Karon, pagbanan sa mga kasala, nabaran siya. Hublang naman ang yawa. Kalayo mo, tanabasa. Kapanagawa sa pagdaya sa mga pungsod sa apat na pungsod sa duna. Alright, nagwa siya, limbunga naman niya. Four corners of the earth, silin sa libro sa Espiritus Tarna. Iya naman limbungan, ako ang nagbanaw sa inyo. Inambalaan na sulad, no? Kuha na ito na, kaya na ito na, ako na daon. Gintipo niya ang armada naman na makapagkigsob kong batok sa Diyos. Amo na ina ang katapusan na hugna sa Magidon. The war between God and Satan, pala yun, no? Ang gog at magog. Sa pagtipon sa Gumagog ang sa lingon. All races of the world, tanan na rasa, tipunod sa yawa, bunggo sa Diyos. Palayon. Ang ila ka namuong sumong sa balas sa daga. Siling ni San Juan. Wow! Tanan ang ulo ni San Juan. Daw mulpulos na lang. Ulo na. Bugos kayo butan. Pero pila ka video na yan mga tao. Karong mga lima na kita kalimutan. Sobrang kalani. No? Kaya rin pa sa pagpanutod sa kalibutan kung pila ka million mga tao. Itanaw ng mga ulo daw mga balas na yung pananaw. Para yun ha? At nagsaka sila sa kalaparan sa duda. Alright. At ibutan nila ang gulugan sa mga balaan. Alright. Ang Bangong Jerusalem, nga ala ang mabalaan na tao sa Diyos ka panahon, lakpa, libot, surround the holy city. Kanyan, sa ila, nagaplano sila nga atakiyon. Anong natabo? Apang nahulog ang kalayong ingan sa langit, katatilamon sa ila. Alright. Sa dira ka gusto na nila atakihon ang balanga siya sa Diyos, nagulan, kalayo, kanya anong matabok, padayon nila, versikulo Diyos. Kag ang iyawa nga nagdaya sa ila, gintagbong sa linaw nga kalayo, gintagbong, pakatiin nyo niya, gintagbong sa ano nga kalayo? Linaw, ako na, kung ito karoon na linaw, no, ano pag-in? Kag asupri.
ngadito ang sapat kag ang manalagdan nga di matuod kag sakiton sila sa adlaw kag gapi sa katuigan kag katuigan 14 niyan ang kabatayon kag hadis gintagbong sa linaw nga kalayo linaw kalayo impierno amo nang gusto ng impierno ini amo ang ikaduhang kamatayon ang linaw nga kalayo. Alay, ang ikaduhang kamatayon ang linaw nga kalayo. Ang impyerno amo ang ikaduha nga kamatayon. Ang yawa kag ang tanan nga makasala dito pagasakiton sila sa katuigan kag sa katuigan. Nga alinaw nga kalayo ang pagtawag sa Biblia. Atong basahon si San Pedro, no? San Pedro, ikaduhang Pedro, kapitulo 3, versikulo 6, 7, kag 10. Abe? Nga paagi sini ang kalibutan nga sato anay ginapawan sa tubig break anay sato anay tunos panakuminuwe ginlapawan kalibutan sa ano tubig sa anaw pero sa katapusan na daw ang may matabo padayon na apang sa among nga pulong ang mga langit kag ang duta nga mo karon karon gid ini nga duta ano kuno gid tigana sa kalayo. Alright, itigana sa kalayo. Amo itong may paulan. Kagano'ng matabo si Ninyo Dota? Abi, Jis. Versikulo Jis. Apang ang adlaw sa Ginoo mag-abot sumong sa makawat? Alright, mag-abot. Wala na kayo balon sa nuna. Pero pag-abot, anong matabo sa Ninyo kalibutan? Ganyan ang mga langit magataliwan sa nakong kagahon. Kag ang mga kasangkapan matunaw sa kalayo. Kag masunog ang duta, kag ang mga binuhat na yara sini. Alright, sa inyo English, all the elements of the earth will melt. Ini nga duta, matunaw, why simiento na mabilin, why sansalon na mabilin, why duta na mabilin, tunawang sang kalayo, nga halin sa Diyos sa langit, no? Matunaw ang bugos nga duta. Amo na ginambal ni San Juan, linaw nga kalayo. Ang bugos nga elemento, sini nga duta, matunaw dito itagbog ang yawa kag ang mga makasasala, no? Pagasakiton sila sa malawig nga mga tiyon. Tunawon ini nga duta. Pero, bantay ini. May matahong nga mga butang nga matabog tapos nga sa pagpunaw. Atong basahon ang Malakias, kapitulo 4, versikulo 1, 2, kag 3. Tunawon ini ha? Sakiton ang mga makasala, impyerno. Anay, rega na yan. Ako ni Inse, wala pa karong impyerno. Ang impyerno sa pagkaripa ni Ginoon sa tapos ang milenyong nga tunaon ini nga dota, wala karong impyerno. No? Kay wala pa ang adlaw sa paghukom. Di kan dito makaripa sa liwat sa paghukom sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. No? Ara na sa mga di may pagka ano may pagkabanaw sa mga lawas kag kabuhi nga dayon di sa ko nang paghukom pagkaripa ni Kristo paano nga ato na sa impierno iban mawala pa mo me no sa pagbalik pa sa Dios banawon kag itagbong ka sa impierno na buhi nga hugin ini hindi na ang dawhangin lang espiritu itagbong to kun amo man lang na wise man to no. Alright, no? Ang bugos nga duta, tunawon, dito ibutang yawang makasala, amo ini ang mahimo nga impyerno sa adlaw sa paghukom. Wala pa karon atong padayonon. No? Alright, anong silimiya dira? No? Atong basahon, tapos na ang versikulo 10. Alright, kadto kita sa Malakias 4. Uno. Abi, anong matabo? Kayari karon, nagabot ang adlaw nga nagadabdab subong sa horno. Okay. Amoy na, panakon na sa paghukom. Padayon. Kag ang tanan na bugalon, kag ang tanan nga nagahimo sa pagkamalaot, mangin ninalaban. Mangin alikabok sa atong pa. Daw madalong-dalong na namin nilongko. Mangin abo. Okay. Ang adlaw nga nagabot, magasunog sa ila, nagasiling ang Ginoo sa mga kasultadusan. Agod nga ini magbilin sa ila sing gamot o konsanga
Alright! Pagsunog sa nikalibutan, itagkong tumiyawa tanan makasala, silin sa Biblia, wala ginsing mabilin, bisan gamot, bisan sanga. Sino ang gamot sa sala? Yawa. Sinong sanga? Ang kasunod sa yawa na nagalapas sa Diyos. Aton padayonon, abit versikulo 3 na lang. Katapakon ninyo ang mga malauton. Aray, pray kanay. Selya, mangin alik kabuk sila, mangin abo. Kagtapos na nga ugdaw, tapos na ang pagselot, no? Naimun na lang sila yabok. Siling ipropita Malakias, tapakon ninyo ang mga malauton. Liwatun ta na ba sa abi ang tres? Katapakon ninyo ang mga malauton. Ay sila mangin abo sa idalom sa mga dapa-dapa sa inyo mga tigil. Sa adlaw na himuon ko, nagasilay ka Ginoo sa mga kasulatan. Alright, no? Tapos ang pagsilot sa tanan ng mga malaot, na imo nga abo kanyan, no? Ini nga duta, tunaan tanan. Sa masunod ang detalya, ini nga duta, ipasangkulik sa Diyos ang iya kataon sa kaangay gid sa itong pagtukod siya sininga talibutan sa wala pa mahulog sa sala. Ang iya kataon, God created everything beautiful in the beginning. Naglaukay lang tungod siyang sala, no? Ipasakuli sa Diyos, kagay din sa paraiso sa Eden. Amo na yung ginatawag, paradise regain, no? Ipasakuli na mahimo nga maging puluyan sa uli katugtuban sa mga matarong. Aton ina, kadutun ang padayon sa nagaparayong aton seminar. Ang aton halimbawa, no? Kaangay ba sa binangon? Binangon ni Santike? Ang ato pinaray, adaw lang, ano? Binangon, no? Okay, sa Cebuano, sundam. Akong niya sundam, gagmay. No? Ila doon binangon sundam. Kung sa kapis, may taga-kapis din, sanduko, no? Alright, sanduko sa kapis. Daw kaangay ba sa binangon sa isang kamangunguma na nadala niya sa uma, nag-arado, kag nakalimtan, natabunan na sa inarado niya dat sa uma, kag wala na, nagtanong na, nabilin isa katuig, sunod katuig, din arado niya liwat, nakita niya ang binangon. No? Kita niya ito, naarado, nagtunga. Ano nang itsura? Ha? Tuk-tukan lang. No? Damok na kaayo kun sa kapis, taya, no? Tuktok, daw hindi na mapuslan, no? Mayo na lang ihaboy. Pero dyan ang ginaman na tuktok ko na, no? Ihatag dala sa panday ang naghimok sina. Iya na bagahon, pagkabaga sila, iya naman na, ano? Iya naman na masuhon, kagbalagan, kanyang subuan, bago! Nga binangon. Ini nga duta, nagwala sa tubangan sa Diyos kay nagpakasala, tuk-tukun doon kita. No? Tuk-tukun daw, hindi na mamuslan. Hindi nga lupa. So, himoon sa Diyos, tunawon sa kalayo. Bagoon, hindi nga lupa. Nga amunang nambal sa Biblia, ang panubleon sa mga matarong, bagoon nga lupa, kabuhi nga walay katapusan, no? Kay bagahon, ipasangkuli sa una nga kaimtang sa pagtukod sa Diyos. Hindi nga kalibutan sa wala pa maulog sa salat. Gani ang katapusan nga laygay sa balaan nga kasulatan na akong basaw karong gagabi ang laygay ni Propita Sofonias. Sofonias kapitulo 2, versikulo 3. Abi? Pakitaan ninyo ang Ginoo. Kamutanan nga mapainubusong sanduta nga nagpantay sa iyang napagsulundan. Pagita ang pagkamatarong, pagita ang pagkamapinaubuson, ay hang malipdan kamo sa adlaw sang kaaking sang Ginoo. Alright, ang lagay ni Propita Eric Isay, kasi mo Diaz, kataon, pangitaan ni Ginoo. Samtang makita pa natin siya, wala pang pagukong. Pangitaan, panapit kita sa Diyos, kay agon mapanalipdan kita sa adlaw sang kaaking sang Diyos. Ako natunan sa nagligat ang laygay ni Propita Isaias niya, magbiya ang malawton sa iya dalanon. Kag ang tao nga di matarong sa iya huna-huna, pabalika siya sa Diyos. Kay siya magapatawad simbuga na again. Mga auto, talik datang sala. Balik kita sa Diyos.
agud maangko na ko nang iasahay kay David ang impyerno. Sino sa inyo gato na kung sundun ta ang Diyos maangko ta ang iyakit sa adabi ang sakamot? No? Akon pa nga ba yun ang nagasalig sa saad sa Diyos aming tindog tanan kay makanta kita sa akong theme song. For our closing song, let's sing our theme song, Jesus is the Joy of Living.